Хуссар Ирыстоны коронавирус сбӕрӕг кӕнынмӕ сӕрмагонд иртӕстытӕ скодтой дӕс адӕймагӕн, низ дзы никӕмӕ разынд. Уый тыххӕй хъусын кӕны Хуссар Ирыстоны фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы разамонӕджы хӕдивӕг Гаглойты Аннӕ. Иртӕстытӕ аразынц Хуссар Ирыстоны профилон управленийы специалисттӕ. Уыдон сӕрмагонд ахуыртӕ ацыдысты Стъараполы рыны ныхмӕ иртасӕнты институты. Ӕдӕппӕтӕй республикӕмӕ ӕрбаластой фондз тест-системӕйы. Се руаджы фадат ис 100 адӕймагӕн иртӕстытӕ саразын. Уыимӕ ма республикӕйы цыппӕрӕмӕй снысан кодтой сӕрмагонд фӕтк. Бӕлвырддӕр дзургӕйӕ, бирӕгӕйттӕй адӕм кӕм ӕмбырд кӕнынц, ахӕм спортивон ӕмӕ культурон мадзӕлттӕ нал араздзысты. Республикӕйы президент Бибылты Анатолий хицауадӕн бабар кодта, цӕмӕй сӕ хъус дарой карздӕр фӕтк куыд ӕххӕст цӕуы, уымӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодта коронавирусы ныхмӕ тох кӕнын сӕрмагонд ӕмбырды. Раздӕр Хуссар Ирыстонмӕ низ ма руадзыны тыххӕй республикӕ йӕ арӕнтӕ сӕхгӕдта фӕсарӕйнаг адӕмӕн, уӕрӕсейӕгтӕй фӕстӕмӕ. Уыимӕ ма арӕнтӕ сӕхгӕдтой Гуырдзыстоны рдыгӕй дӕр. Республикӕйы ахуыргӕнӕндӕттӕ ӕхгӕд ӕрцыдысты карантины.